Գիրք Ա Մնացորդաց, գլուխ 2։ Սրանք են Իսրայէլի որդիքը. Ռուբէն, Շմաւոն, Ղեւի, Յուդա, Իսաքար, Զաբուղոն, Դան, Յովսէփ, Բենիամին, Նեփթաղիմ, Գադ եւ Ասեր։ Յուդայի որդիքը. Էր, Օնան եւ Սելոմ։ Այս երեքը ծնուեցան նրա համար Շաւայի աղջկիցը, քանանացիիցը։ Եւ Յուդայի անդրանիկը՝ Երը, չար էր Տիրոջ աչքի առաջին, եւ նա նրան մեռցրեց։ Եւ նրա հարս Թամարը ծնեց նրա համար Փարեսին եւ Զարային։ Յուդայի բոլոր որդիքը հինգ էին։ Փարեսի որդիքը՝ Եսրոն եւ Համուլ։ Զարայի որդիքը՝ Զամրի, Եթան, Եման, Քալքոլ եւ Դարա, բոլորը հինգ։ Եւ Քարմիի որդին՝ Աքար, Իսրայէլին խանգարիչը, որ անօրէնութիւն գործեց նզովուածով։ Եւ Եթանի որդին՝ Ազարիա։ Եւ Եսրոնի որդիքը, որ ծնուեցան նրա համար՝ Հերամէլ, Արամ եւ Քեղուբայ։ Եւ Արամը ծնեց Ամինադաբին, եւ Ամինադաբը ծնեց Նահասոնին, Յուդայի որդկանց իշխանին։ Եւ Նահասոնը ծնեց Սաղմոնին, եւ Սաղմոնը ծնեց Բոոսին, եւ Բոոսը ծնեց Ովբեդին, եւ Ովբեդը ծնեց Յեսեին։ Եւ Յեսեն ծնեց իր անդրանիկը Եղիաբին, եւ երկրորդը Աբինադաբին, եւ երրորդը Սամաային, չորրորդը Նաթանայէլին, հինգերորդը Հռադային, վեցերորդը Ասոմին եւ եօթներորդը Դաւիթին։ Եւ նրանց քոյրերը՝ Շարուհեային եւ Աբիգիային։ Եւ Շարուհեայի որդիքը՝ Աբեսա, Յովաբ եւ Ասայէլ, այս երեքը։ Եւ Աբիգիան ծնեց Ամեսային, եւ Ամեսայի հայրը Իսմայելացի Յեթերն էր։ Եւ Եսրոնի որդի Քաղէբը որդիներ ծնեց իր կինը Ազուբայից եւ Յերիօթից։ Եւ սրանք են նրա որդիքը. Յասեր, Սովբաբ եւ Արդոն։ Եւ Ազուբան մեռաւ։ Եւ Քաղէբն իր համար առաւ Եփրաթին, որ նրա համար ծնեց Ովրին։ Եւ Ովրը ծնեց Ուրիին, եւ Ուրին ծնեց Բեսելիէլին։ Եւ յետոյ Եսրոնը մտաւ Գաղաադի հայր Մաքիրի աղջկան մօտ, եւ նա առաւ նրան, եւ ինքը 60 տարեկան էր, եւ նա ծնեց նրա համար Սեգուբին, եւ Սեգուբը ծնեց Յայիրին, եւ նա Գաղաադի երկրումը 23 քաղաք ունէր։ Եւ առաւ Գեսուր եւ Արամ, Յայիրի գիւղաքաղաքները նրանցից, Կանաթը եւ նրա գիւղերը՝ 60 քաղաք։ Այս ամէնը Գաղաադի հայր Մաքիրի որդիներինն էր։ Եւ Եսրոն Քաղէբ Եփրաթայում մեռնելուց յետոյ, Եսրոնի կինը Աբիա ծնեց նրա համար Թեկուէի հայր Ասքուրին։ Եւ Եսրոնի անդրանիկ Հերամէլի որդիքն էին. անդրանիկը Հռամ, Բունա, Օրէն, Ասոմ եւ Աքիա։ Եւ Հերամէլը մի ուրիշ կին ունէր, եւ նրա անունը Ատարա էր։ Նա Օնամի մայրն էր։ Եւ Հերամէլի անդրանիկը Հռամի որդիքն էին՝ Մաաս, Յամին եւ Ակոր։ Եւ Օնամի որդիքն էին՝ Սամայի եւ Յադայ։ Եւ Սամայի որդիքը՝ Նադաբ եւ Աբիսուր։ Եւ Աբիսուրի կնկան անունն էր Աբիհայիլ, եւ ծնեց նրա համար Աքբանին եւ Մովզիդին։ Եւ Նադաբի որդիքը՝ Սաղատ եւ Ափիմ։ Եւ Սաղատ մեռաւ անորդի։ Եւ Ափիմի որդին Յեսի, եւ Յեսիի որդին Սեսան, եւ Սեսանի որդին Աղայի։ Եւ Սամայի եղբայր Յադայի որդիքը՝ Յեթեր եւ Յովնաթան։ Եւ Յեթեր մեռաւ անորդի։ Եւ Յովնաթանի որդիքը՝ Փաղեթ եւ Զազա։ Սրանք Հերամէլի որդիքն էին։ Եւ Սեսան որդիք չունէր, այլ միայն աղջիկներ։ Եւ Սեսան մի եգիպտացի ծառայ ունէր, անունը Յարքա։ Եւ Սեսան իր աղջիկը կին տուաւ իր Յարքա ծառային, եւ նա ծնեց նրա համար Եթիին։ Եւ Եթիին ծնեց Նաթանին, եւ Նաթանը ծնեց Զաբադին, եւ Զաբադը ծնեց Յոբղաղին, եւ Յոբղաղը ծնեց Ովբեդին։ Եւ Ովբեդը ծնեց Յեհուին, եւ Յեհուն ծնեց Ազարիային, եւ Ազարիան ծնեց Քեղեսին, եւ Քեղեսը ծնեց Եղիասային, եւ Եղիասան ծնեց Սոսոմէին, եւ Սոսոմէն ծնեց Սեղղումին, եւ Սեղղումը ծնեց Յեկամիային, եւ Յեկամիան ծնեց Եղիսամային։ Եւ Հերամէլի եղբայր Քաղէբի որդիքը. նրա անդրանիկը Մեսա, որ Զիփի եւ Քեբրոնի հայրը եւ Մարեսայի որդկանց հայրն է։ Եւ Քեբրոնի որդիքը՝ Կորխ, Թափուա, Ռոկոմ եւ Սեմայի։ Եւ Սեմային ծնեց Հռաամին, Յարկաամի հօրը, եւ Ռոկոմը ծնեց Սամայիին, եւ Սամայիի որդին էր Մաոն, եւ Մաոնը Բեթսուրի հայրն էր։ Եւ Քաղէբի հարճը Կեփան ծնեց Առնանին, Մոսանին եւ Գազէզին, եւ Առան ծնեց Գազէզին։ Եւ Հադայի որդիքը՝ Հռադէմ, Յովաթամ, Գեսան, Փաղէթ, Կեփա եւ Սադափ։ Եւ Քաղէբի հարճը Մաաքան ծնեց Սեբերին եւ Թարանային, եւ ծնեց Մադմանայի հայր Սագափին, Մաքաբենայի հայր եւ Գաբայի հայր Շաւային, եւ Քաղէբի աղջիկն էր Աքսա։ Եփրաթի անդրանիկը Ովրի որդիի Քաղէբի որդիքը՝ Կարիթարամի հայրը Սոփաղ, Բեթլեհէմի հայրը Սաղմոն, Բեթկադերի հայրը Նարեբ, եւ Կարիաթարիմի հօր Սոբաղի որդիքը՝ Հարոէ, ասի համենուքովդ։ Եւ Կարիաթարիմի տոհմերը՝ Յեթերացիք, Փութացիք, Սամաթացիք եւ Մասարացիք։ Սրանցից դուրս եկան Սարահացիք եւ Եսթաւուղացիք։ Սաղմոնի որդիքը՝ Բեթլեհէմ, Նետոփաթացիք, Աստարովթ, Յովաբի տունը եւ ասի Համենակթացիք, Սարացիք։ Եւ Գաբէսի մէջ բնակուող դպիրների տոհմերը՝ Թարքադացիք, Սամաթացիք, Սովկաթացիք։ Սրանք Ռեքաբի տան հօրից Եմաթիցն առաջ եկող Կենեցիքն էին։